Menta perlongan wara HP ke kubor. Seiga Iran sau hypersonic fatawan ban karbet ya ke Israel. Tong nisngam. Haga singi ban Rio jung atma. Siat kispai Iran dau hypersonic missile fatawan ha Tel Aviv. Kani kadi kesening kong baka Iran ke kam hypersonic missile haga jaikun. Yau missile fatawan 8 pau pajba ningkong hosnem arjar pelai. Balah tip ha Iran kumu strike ke Israel. Haga speed ke batang 100 second upoi sa Tel Aviv. Hai shwa kani shiteng mit siat ka Iran shibun teliki missile bat thei saudong ka Tel Aviv. Jubab ki airstrike ka Israel deka force pan target yigi jaka hajan ka nong bak kemi jong ka Iran. Ki nong chung chunang ha khat prateliki district jong ka Tehran. Kila sha ordar pan mino shwa ki strike. Report ka Iranian media ki jing thei ha Tehran. Upat ha industrial city of Karaj. Kalang gading ha jrong sun Tel Aviv. Namar bat dang step rengap sha kharwet kani kanumba. Hakaway perkaliang mi kendet utram naga G7 summit sapriang ke kubor hamsaya ba umut man pa ikispai jongu ka US media ka report utram uperkat ban snok ti hik strike ban bom yaki jakan nuklear ke Iran ban shisha ka White House ba utram upelong ya ka jelang ka bakdai puminit halor kani kapang ka Amerika kala pa shu yaki aircraft sa Middle East pat kala extend ya ka mission ya ka pamenta ka Pentagon ka ong bakispai Amerika kidang don haka position ya dai lade Middle East. Utram ulah kran ru show Prime Minister Benjamin Netanyahu hapdeng banang he katma. Haka way perkaliang u Reza Pahlavi na kaliang Persya u ong bakarukom sensyar kala kalah Iran u pentip u Supreme Leader Khamenei ulah petri yalade namar buting. U ong bak Khamenei u de khawej u bamla control show ya ka situation kebajia mantah Iran. Kubli shibun story tala London Network.